October ni 18 zanglei thawngchim lai kan tong ṭhan hna. Nan dam cio lai si lai tiah ka ruah. Tuzanglei kan ruah ding pawl hi pakhatnak ah Kalaymyo in Khampatlei ah sac ralhrang biatak te an cawlcang ning le thazaang na chap ning kong kha pakhatnak kan zohṭi te hna lai. A pawngkam hrawngmi Khampat lei siseh cun Kale le Khampat karlak ah ummi mipi tiah zeitindah an ṭhutdir timi zong kha ka theih khawh tawk ka theih khawh tawk le ka hngalh khawh tawk fianter le phuan khawh ka van i zuam te lai. A pahnihnak ah sac ralhrang hi ramkhel ah an i tel peng ve ahcun remdaihnak taktak a um kho lai lo tiah NUG nih a chimh. An thanh timi kha thawngpang kan theih. NUG thanhmi he pehtlai in tuzan lei ah thil sining pakhat hnu pakhat in fianter khawh ka van i zuam te lai. Cun a pathumnak ah sac ralkap KNLA KNLA sinah an i phone timi kha thawngpang ka theih. Thawngpang ṭha kan theih. KNLA sinah sac ralhrang pasarih an i phone an i ap timi kha thawngpang ṭha ngai kan theih i thil sining kha pakhat hnu pakhat in kan van zoh ti ṭhan tuan hna lai. Ka chim tawn bantukin ka YouTube channel subscribe tuah lomi nan um ahcun subscribe tuah ding ka van i sawm ve hna. Subscribe tuah kan fialnak hna ruang cu nifatin Laiholh tein thawngpang theih nan duh peng cu subscribe na tuah hau. Subscribe na tuah ahcun na phone ah notification a lut colh lai. A lut lai i nangmah na kawl hau ti lo i a lut tik ah voi khat na hmet lai i thawngpang na ngaih khawh colh peng ve lai. Thawngpang ngaih Laitlang, Kawlram, Chinram thawngpang theih peng na duh ve ahcun ka YouTube channel hi subscribe tuah ding in biahmai ṭhia sawm chih zong ka van duh hna. Okay, a si ahcun pakhatnak kan kal kan lut tuan hna lai i pakhatnak cu Kale in Khampat lei ah sac ralhrang thazaang biatak tein ai chap i sac ralhrang nih biatak tein mipi ralkap an nam hna timi kha thawngpang kan theih. I mah thawngpang kan theihmi kong he pehtlai in tutan thil a cangmi le kamhning karlak kahdohnak hi cu hlan nakin a fak deuh tiah thawngpang kan theih. Zei bantuk zei bantuk kahdohnak dah si silole zei ruangah dah hi tluk in kahdohnak hi a fah hna ti ahcun Kale Kale le Tamu karlak Kale le Tamu karlak hi Sorry, Kale le Khampat lei i sac ralhrang nih an namnak bi an namnak a ruang hi kei ka hmuh ning ah India lei in thil a luhtawnak hmunpi le a biapimi hmunpi a si ruangah si tiin ka ruah. Cu lawng si loin Laitlang lei ah sac ralhrang kal an i tim caah maw si asilole Kale peng kan kal ah cu Kale peng Lai Khampat khua chungah maw Kale le Khampat karlak ah sac ralhrang nih election ṭha tein an kalpi khawhnak ding le an tuah khawhnak ding caah sac ralhrang nih lam an sialmi si ko hna lo maw ti kha keimah le keimah keimah le kam ka ruah ning a si. I kamhning karlak kahdohnak tuzing tiang a fak i kahdohnak meithal kah sawsawh si lo i do sawsawh si loin sac ralhrang nih Jet fighter, Wave 12 drone he a si khawh chungin a ngeimi thilri a hman ve i mipi tiang a hman timi kha thawngpang kan theih. Mipi nih nan theih bantukin Kale lei cu sac ralhrang thazaang a ṭhawnnak le a caknak a caknak hmunpi si. I a ṭhawnnak le a caknak hmunpi si tikah sac ralhrang nih a hnulei in zeipaoh backup a tuah kho i a cunglei in zeipaoh backup a tuah kho. Tanglei i a kalmi Motor an kalmi si hna seh, ke an kalmi ralhrang pawl an sung deuh caan ah backup kan hau, bawm kan hau an ti ahcun Kale in miapi in siseh, cunglei drone, jet fighter wave 12 in 1 2 3 a bawm kho colh peng hna. A ruang cu a hmunpi si tikah mipi ralkap an temtuar ngai tu hi. Kale i tam deuh mipi ralkap tampi an i tel ko nain tam deuh i a ummi hna le ral a tukmi hna cu NUG tang i a ummi PDF deuh khi an si tiah thawngpang ka theih i a dang zong caan a tel ve ko nain a tam lei in hriamtlai phu kan ti la maw biatak tein SAC hrang le kam ah phittu cu mipi ralkap cheukhat le NUG tang PDF pawl an si timi kha thawngpang kan theih. I ka cun zeiruang dah zeidah chim ka van duh i zeiruang dah ka van chim ti ahcun mipi zong nih biatak tein thlacam piak kan hau. Thlacam piak kan hau hna. Biatak tein kan dirkam hna hau. Chaw le van siseh, eidin tirawl siseh, thlacamnak siseh kan dirpi hna hau timi kha a van chim chih ka duhmi a si. Cu lawng si lo i Kalay i mipi zong tampi an zaam cang i hmundang ah an i dor, a himnak hmunpi ah an i dor i a himnak hmun ah an kal timi kha thawngpang zong kan theih chih. Zeidah chimchih ka van duh ah ti ahcun ka zawn ah mipi ralkap nih nun le nun thi le thi tiin ram le miphun zalong a zalong khawhnak ding ah le federal democracy kan hmuh khawhnak ding caah tiin sac ralhrang kham patlai ah kaimi pawl lam lampi in siseh khuachung siseh an do cuahmah lio ah kan unau CNDF pawl cu an hriamnam le an thirian a lak riangmang i khi tlangram lei hei ti Laitui in an ti ma a khuamin pakhat ka van philh mah ka lei ahcun an zaam hna timi thawngpang kan theih. E hin tluk i sac ralhrang mipi ralkap nih an do cuahmah lio hna i an umnak hmunpi chuahtak in Laitlang lei an ra zam an ra zam timi thawngpang thei cu ngaihchia taktak khi si. Miphun le ram ca dothlennak kan kalpi an ti, miphun le ram ca dothlennak kan tuah an ti lio ah sac ralhrang do loin mah bantukin a himnak hmun ah CNO CNDF ralkap le UCR pawl an zaam hna i an kir timi thawngpang thei cu a fak ngaingai. A taktak ahcun atu kahdohnak chuahnak hmun pawl le lampi pawl he UCR CNO CNDF chung in UCR pawl an umnak le CNO CNDF ralkap an umnak pawl a si. Kalay lei thawngpang ka hlat tikah Kalay lei Kalay khua chungmi zong nih an ka timi cu CNO CNDF cu hlan umnak hmunpi an um ti lo i a tangmi pahnih thum hlei an si ti lo. Pahnih thum hmanh hi hmunhma a muihmai hmuh awk um ti lo i ṭazei zong na bun huaha ti lo caah an dihlak in an kir ko rua tiin kan ruah timi tiang kha thawngpang ka theih. Zeidah chim ka van duh ti ahcun hin tluk in kan ram le kan miphun caah mipi ralkap nih dothlennak Chinram an tuah cuahmah lio i anmah tu nih sac ralhrang umnak an van daih hna an va kah hna lio ah atu i kan unau hna CNO CNDF nih an zamtak hna timi thawng an theih tikah Kalay Kawlrawn lei ummi mipi hna mipi sin ah seh cun mipi hriamtlai zong an ngaihchia ngaingai i an lungfak ngaingai timi zong kha chim ka van duh chih. Hi a si ko ahcun CNO CNDF zong Falam ah sac ralhrang do ding um ti lo. Sac ralhrang dotu ding ah kannih cu hriam kan tlai nan ti bantukin Kalay lei nan unau zuan hnaw hna u. Chaklei ah Laitlang ah chaklei Laitlang, chaklei Chinram ah sac ralhrang do ding lawlaw se um lo. Hakha Thantlang te pawl lawng si. Hakha Thantlang te pawl cu a caan phak tikah an kah ve te ko lai. Nia tu lawlaw se Kalay lei Kalay in Falam lei Tidim lei Hakha Thantlang lei lut ai timi sac ralhrang pawl cun Kalay in Tamu lei ah luh a timi sac ralhrang pawl mipi ralkap nan hawi nan hawi nan chin hawi nan chin hriamtlai hawi nih an doh cuahmah lio ah hin va kir ve u law va do ve u timi zong kha sawmchih ka vun i duh hna. Atu rawl awpi nan kir tak hna tiah khattelei ahcun an lungfak ngaingai. Mah bantuk thil nih hi hmailei ah hriamtlai le hriamtlai karlak zongah remdei rem rem remlonak chuahter khawh i pakhat le pakhat i hmuhthiam lonak zong a chuahter khawhmi thil si caah ram le miphun ca hriam kan tlai nan ti ko ahcun va kir ṭhan ding in The Chin Information zong nih kan sawm chih hna. Okay, ca atutan CNO CNDF a rak kirmi hna a Laitlang lei a kirmi hna hi an dihlak in 70 leng an si tiin thawngpang ka theih. 170 karlak an si timi kha thawngpang ka theih chih. Hi hin vialte nih hin raldo pin hna sehla 170 170 karlak an si i hriamtling he ral an do pin hna cu zeitluk dah an ṭhawng chinchin lai. Nai ah Hualngo ram kah lai ah Taingen in CC ralkap nih sac ralhrang an kham cuahmah lio Falam, Falam ah lut ai timi an kah cuahmah lio ah an zamtak hoi hna. Tu ah PDF pawl an zamtak hoi hna tikah tlangcung hriamtlai cheukhat an thin a hung ngai i an lung zong a nuam lo ngai timi zong kha thawngpang ka theih ning si i mipi zong an lungtling lo ngai kale ummi pawl zong timi zong kha thawngpang ka theih chih. I zei si poah ah a si khawh ahcun kir ṭhan u law chaklei ah mah unau donak in cun sac ralhrang i do hmasa selaw sac ralhrang do dih hnu ah mah unau le mah unau cu cabuai cungah bia i ruah khawh si ko timi zong kha The Chin Information nih van chim chih ka duhmi a si. Mah ka chim ruah CNO CNDF fuatnak aa tel lo. An hmunram ah ral do ding um komi razam riangmang i Laitlang rak ummi kha ka mit an kemh ngai caah ka van chimmi si timi zong ka chim chih ka van duh. A si ahcun pahnihnak ka lut hna lai. SAC, SS, SSPC hi ramkhel ah i tel peng ve ahcun ai tel peng ve ahcun an i tel peng ve ahcun remdaihnak taktak a um kho lai lo tiah NUG nih an thanh. I thil sining a tanglei kan van zoh tuah hna lai i hramhram in nawlngeihnak latu sac ralkap pawl he ramkhel i an i tel peng ve ahcun remdaihnak taktak a um kho lai lo tiah NUG cozah Union Prime Minister zung chimnak nawlngei Uniform Lat nih a chim. October 15 ah khan SSPC nih ram pumpi kahdaihnak hnatlaknak NCA kum hra tlinnak camtuak an hmang i SSPC le anmah dirkamtu pawl nih NCA cu phungning tein tuahmi a fek fuanmi mithutnak a si. NCA nih NCA ning in remdaihnak kan kalpi lai tiah an chim. SSPC nih NCA kum hra tlinnak an tuahmi cu lemcang phun pakhat men a si tiah NCA ah aa telmi tlangcung hriamtlai phu pahra chungah phu ruk nih hmunkhat ah cathanh an chuah. SSPC nih hramhram in nawlngeihnak a lak ruangah hin remdaihnak kalpi khawh a si lo tiah SSPC he a chawnbia cuahmahmi Siang hriamtlai phu RCSS nih an langhter ve. NUG cozah nih Union Prime Minister zung chimnak nawlngei U Neih Phone nih cun SSPC hi ramkhel in an chuah lo ahcun remdaihnak a um kho lai lo. Mipi cozah tang i an um hlan chung paoh hin cu remdaihnak a um kho lai lo. 2028 phunghrampi tangah remdaihnak a um kho lai lo. Thleidannak biaceihnak Transitional justice a um lo ahcun remdaihnak a um kho lai lo tiah an chim. CNF, KNU, ABSDF, NMSP, AD, PNLL le LDU tiin tlangcung hriamtlai phu paruk nih hmunkhat ah cathanh an chuah i 2021 kum ah SSPC ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lakmi nih nihin NCA minthut a muru phunglam hrampi le chunmang vialte a hrawh dih i NCA kan kalpimi cu a tlaihmi catlap pakhat ah a chuah tiah an langhter. Hika zawn hi SSC ralhrang an mawhchiatnak kha cu hei um ko sehlaw kha cu ca ka rel dih cang ko. NUG hi khattelei ah a rianṭuan in ka zoh ve tikah atu tiang ah theih a thei ngaingai a tlaimi kan hmu kho ve rih lem lo kei. Dothlennak kan thawk ah khan mipi ralkap kha tlawmpal hriamnam a bawmh. Cu atu ahcun PDF pawl khi cu amah nih zohkhan ve ko hna seh a dik. Nain online chung a lang ning le statement cathanh an chuah ning bantukin thil a kalmi hi a tlawm ngai. Ka lung a tling lo ngai NUG lei hi. Zeitin an cawlcang ning si timi kaa fiang kho lo keimah zong ka thluak khi ka thluak a fim lo caah maw si keimah ka fim lo caah dah si ka thei lo. NUG an cawl ning tete ka zoh tikah hi theipar ngaingai hi atu tiang ka hmu tuk lo. Nain hriamtlai cungah cun thil an ti kho ngai ko. Nain kan dothlennak kong he pehtlai in ramdang palai pawl he an i tonnak tete a phi chuakmi tete hi kan Chinram dothlennak le kan Kawlram dothlennak kong he pehtlai in a lang lem lo i atu tiang cu theipar hi a par a lang lem lo timi kha van chim chih ka duhmi a si. A tang rihmi chungah hin zeidah an lawh ti lai timi cu ka thei lo. NUG tangah hriamtlai phu cu thil cungah cun a herh ning in thil an cawlcang kho ngai ko, an bawm kho ngai ko nain ramdang palai, Asia palai pawl he an i ton tikah a theipar ngai an chuahpimi le ramdang lei bawmhnak a ra lai, cu vial cu an hmuh lai tim tete a langmi pawl he a tak ah reality a cangmi ngaingai hin ka hmuh rih lo timi zong ka vun chim si ka duh i zeisipoah Min Aung Hlaing nih a nai i NCA minbu nih meeting an tuahmi le kum hra tling an lawmmi kongah thil a chuakmi tete kha cu fek lawng te a si. Khakha cu bia va lak piak duh hlah sehla Min Aung Hlaing kha cu a duh pawn bia chim lai tuahmi kha si ko i NUG nih a lungtlin lonak le a duh lonak langhtermi kha si ko i tunai ka van rel cang ko caah khan keimah nih comment pek ding ka van ngei ti lo. Zeisipa pathumnak kan lut hna lai. SSC ralhrang ralkap K pasarih KNLA sinah an i phone timi thawngpang ṭha kan theih. KNA, KNLA cu zei, zei, zei phu dah an si timi kan van zoh tuah hna lai. Karen National Union KNU Kawthoolei ukmi hmunram Khirwethu pengkomh Ledo peng ah Kalaya 75 Battalion in sac ralkap pasarih cu October ni 15 ning ah khan KNLA Battalion 9 sinah an i fon tiah theih a si. KNLA Battalion 9 sinah ai fonmi Caw kum 22, Thi Han Naing kum 27, Aung Myo Oo kum 36, Si Thu Naing kum 20, Maw Ma Ok kum 26, Tha Nang Aung kum 33 le Ya Zar That kum 24. Cun a voi sarihnak ah a voi hranak le a voi hleithumnak SSPC ralkap training chuak an si i Than Nang Aung le Ya Zar That cu cu zuar an rak tong hnu ah ralkap ah an tlakter hna tiah theih a si. Mipi sinah ai fonmi pawl cu hriamnam in hriamnam an i zampi kho lo nain Ledawh peng ṭuanvo ngeitu pawl nih umnak, eidin tirawl le hnipuan fenh ai an pek hna i ṭha tein an zohkhenh hna. A ruang tampi ruangah sac ralkap nih tlaihmi vialte tualchung hriamtlai phu sinah i fonh dih ding in KNU nih thawng a thanh. Hika cun thawngpang ṭha ngai kan theihmi cu hriamnam he cun a fonh lo nain mi anmah anmah mi thisen mipi doh le ka khan duh lo caah sac ralhrang si an chuahmi kha si ko. I zeisi poah thawngpang ṭha chia ko selaw sac ralkap a thimi tete lai fawnmi te an tam thluahmah cang. Mipi lungdong ding kan si lo. Min Aung Hlaing nih a caan phak tiang cu kan tei te ko lai lungsau tein dothlennak a dong tiang kal ko kal ṭi hna usih timi zong kha chimchih ka van duh. Tuzan lei ka ka van chimmi cu ahhin min tete a har ngai caah rak ka theithiam piak u law a caan ah minung kan si bantukin kan holh rel dan ti pawl a dik lo tampi um ve ko lai. Ka holh a nal lo tikah khan na ka theihthiam lai ti zong kha kan nawl chin hna. Tutiang kan YouTube channel thazaang kan petu na dihlak cawn tampi ka ngei. A tang rihmi zong nan thazaang pek ka herh ko timi zong kha chimchih ka van duh. God bless you all up here.